Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакансемшӗн паянхи кун темиҫе пулӑмпа палӑрчӗ. Кунта Александр патшан мӑшӑрне Мария Александровнӑна халалласа палӑк тата автостанцин ҫӗнӗ ҫурчӗ хута кайрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак савӑнӑҫлӑ мероприятисене хутшӑннӑ май районӑн кулленхи пурнӑҫӗпе те паллашрӗ. Ҫитӗннӗ тыр-пула вӑхӑтра пухса кӗртесси хресченшӗн паян чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Кӑҫал ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑни, паллах, ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене сахал мар чӑрмав кӳчӗ. Лару-тӑрӑва вырӑна тухса курмасӑр тӗрӗс хаклама ҫук. Ҫавӑнпа Михаил Игнатьев Сӗнтӗрвӑрри районне ҫитсенех чи малтанах Нам-Эко тулли мар яваплӑ обществӑна ҫитсе курчӗ. Юлашки кунсенче ҫумӑр ҫуманран ӗҫ кал-кал пырать, анчах та вырса пӗтермен лаптӑксем те ҫителӗклӗ. Йӗркеллӗ ӗҫлесе пӗтерсен, вырма ӗҫсене пӗтерсен, кӗлете хурсассӑн, кайран уяне те тума пултаратпӑр. Уяв тума вӑхӑтченех ӗҫлемелле те ӗҫлемелле ҫӗр ҫинче. Вырмана ҫитсе курнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев автотурпа бизнес центрне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Паян Сӗнтӗрвӑрринче виҫӗ хутлӑ 1004 тӑваткал метр йышӑнакан автостанци хута кайрӗ. Кунта автобус кӗтекен ҫынсем валли хӑтлӑ зал, билет туянмалли кассӑсем, буфет пур. Ҫӳлти хутсенче адвокат кантурӗ, парикмахерски, суту-илӳ вырӑнӗсем пулӗҫ тата хӑна ҫурчӗ вырнаҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакансем ҫакнашкал автостанци уҫнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Ырӑ, лайӑх, ҫутӑ, хитре, вырӑнӗ нумай. Терӗ пирӗн пӗчӗккӗ вокзалччӗ, халь пысӑк вокзал. Автостанци сехетре 100 ҫынна яхӑн, ҫулталӑкне вара 400-500 пин ҫынна таранах йышӑнма пултарать. Хальлӗхе кунтан пассажирсем ялсене ҫеҫ ҫула тухма пултараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ытти хуласене те кайма майсем туса парӗҫ. Ҫавӑн пекех паян Сӗнтӗрвӑрринче тӗп ярмӑрккӑна уҫрӗҫ. Кунта алӑпа ҫыхнӑ, ӑсталанӑ теттесем, тумтир, килте вӗретнӗ варени, пыл, тӑварланӑ кӑмпа, пахча ҫимӗҫ туянма пулать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи физкультурник кунне халалласа ача-пӑча паркӗнче уяв иртрӗ. Кунта кашни ял ҫыннипе шӑпӑрланӗ хӑйӗн вӑйне кӑтартса парнесем ҫӗнсе илме пултарчӗ. Сӗнтӗрвӑрри хули иккӗмӗш Александр патшан мӑшӑрӗн Мария Александровна императрица ячӗпе хисепленсе тӑрать. 1844 ҫулта Сӗнтӗр салин купсисемпе вӑрман промышленноҫӗнче ӗҫлекенсем суту-илӳ ӗҫне аталантарас тӗлӗшпе юнашар ялсене пӗрлештерсе хула тума ыйтнӑ. Ҫак хут ҫине 2100 ҫын алӑ пуснӑ. Кӗперне влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем Сӗнтӗр пӗлтерӗшне тӗпе хурса кунта пурӑнакансен кӑмӑлне тивӗҫтерес тенӗ. 1865 ҫулта иккӗмӗш Александр патша Хусан кӗпернинче ҫӗнӗ хула уҫнине ҫирӗплетсе хушу кӑларать. Вырӑнта пурӑнакансем ыйтнипе ӑна Мария Александровна императрица ятне парать. 2011 ҫулта ӑна халалласа палӑк лартма шутланӑ. Кӑҫал Романовсен династийӗ 400 ҫул тултарни ҫак ӗҫе пушшех те хӑвӑртлатма пулӑшрӗ. Скульптурӑна ӑҫта вырнаҫтарасси влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене самаях шухӑшлаттарнӑ. Ҫак тӗллевпе вӗсем ятарлӑ проектсен конкурсне йӗркеленӗ. Иван Зеленков хатӗрленӗ императрица скульптури ҫӗнтернӗ. Пӗлтӗр глава администрации Юрий Федорович Моисеев ҫак проектсенчен илтсен вара питӗ интересоваться турӗ. Мускава кайса Иван Иванович патне кайнӑ вӑл, унпа калаҫнӑ. Вара манпа калаҫрӗ, Питерта пычӗ те вӑл Пискаревский кладбищӗре эпир мемориальный доска уҫнӑ чухне. Вара ҫавӑн пек пуҫланса кайрӗ. Палӑк тума Сӗнтӗрвӑрри халӑхӗ хастар хутшӑннӑ. Ӗҫ коллективӗсемпе организацисем укҫа пуҫтарнӑ. Пирӗн пуласлӑх историсӗр пулма та пултараймасть. Пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерес тесессӗн пирӗн историе пӗлмелле. Ҫавӑн пек питӗ кӑмӑллӑ, чӗреллӗ Мария Александровна пулнӑ майӑн кӑҫал эпир 400 ҫулне Романовсен родословине те асӑнатпӑр. Ҫак памятник пулни питӗ чаплӑ кун. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн паян ырлӑх тетпӗр эпир. Ҫыннӑн темскер ҫитмест пулсассӑн пирӗн чӑваш халӑхӗ яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ҫак пахалӑхсене пирӗн ӑруран ӑрӑва парса пырса малалла аталантарса пымалла. Сӗнтӗрвӑрринчи ӗҫлӗ тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗ канашлупа вӗҫлерӗ. Паянхи кун район мӗнле ӗҫленине пӗрле пуҫтарӑнса пӑхса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.